Еткен болса. Кейін хабарласасың, тұра тұр. Ерте алмадым балаларыма деп. Үндемей тұрып көре тұр. Мынау Ләззат әжесінікі. Осы шақырмын деп. Қатып отыр ала, мынаны көре берсін. Көрем дейінді. Ләззат әжесінің әкегені. Мұны кәтті тәтесін екен. Ау! Ну, алтын апасыны кір. Келді, келді, келді. Амин! Ай, енді адам жүмен күлді да қонсымедім. Менің сосын 1 миллион шашуымыз бар, оны өздеріне береміз. Менің 500 мың шашуым бар. Мен 1 миллион деп атым, 500 емес. 1 миллион 40 мың теңге. 40 мың теңге. Эскалаттың кілті сияқты ғой. Сәр көйлекті қыздан сұра. Бәрімізді 1 миллион 1 миллион
миллион шашуымыз бар. Қазір айтайын, болды ма? Аяш шашесінің доллар шашуы бар. Неше доллар дейді? Салат не істеді? Тоқызыны көрсетті ма видео? Сетіп атырмын мен екен соған сандалды. Ал, бұл ояқ? Ал, енді жаңа елге еркекке тата көрмейді. Зачуы бар, Шамрат ағасы. Тамара жәйшесі. 1 миллион зачуы бар. Шамрат атасы, Тамара әжесі 1 миллион шашу беріп атыр Наурызға. Тоқызым кел атты, ұялда бұзар. Өзіңді келем бұл жолдан
Thank you.
бір тамақтар бір бар екен деп маған. Дастарқандарым осындай әрқашанда қойларға жайлай берсін. Әсіресе ендігі жылда енді келіп қалайық тағы бір қойларға. Алла нәсіп етсе, иә. Не деймін басқа? Осы келген қонақтарына, енесі мен атасына, Наурыз менен келінің адал келін болып қызмет етіп жүрсін. Шығып бір бісміллә деп бет ашарымызды бастайық ардақты ағайындар. Келіндеріңіз құтты болсын. Кәнеге бір жақсыла, бір қошеметпен, бір шапалақ ұрып отырайық ағайындар. Шапалақ ұрғанда әрне шабыт келеді дейді ағайындар. Тойларыңыз құтты болсын. Той бәріңізге жұғысты болсын ағайындар. Thank you.
Мінеке ассалау алейкум ағайындар. Міне ансатымыздың үйінде міне баласы үйреніп халқын елін қуанып қалып отыр екен. Тойларыңыз той қаласа берсін. Барма келіншек
келін болша сапалы, өзгелерден саналы. Келін елге бақ болар, құтты бір болса қадамы, ал жақындап келіндер, ет ашайын көріндер. Бұрынғы өткен аталар, ісінде жоқ қаталар, осындайда жиналып, беретін жақсы баталар. Құттымырат, өтеген, Нағашбай, Оразбек, Қайырбай, Қалдыбай, Шамрат, Алмат, Талғат, Мұрат, Мақсат, Ғалым, Қайрат, Нұрлан, Қанат, Ерген, Ерген Қожа, Дүйсенбай, Жұмабай, Нұрбай, Мыңбай, Жүсіп, орынбасар атты аталарыңызға қос-қостан келін сәлемет келейік. Маржан, Жансая, Ержан, Әлі
Әлихан, Меліс, Жұлдызай, Дияс, Гүлзира, Қанат, Айгүл, Қанахат, Айгүл, Ринат, Әуісхан, Елмира, Нұрбол, Бигзат, Жаслан, Кукан, Айша, Серғазы, Баян, Абай, Гүлнар, Бекболат, Айна. Айна атты апсын, Дарыза қос-қостан келін сәлеметтені кейін. Апа деген анадай, ақыл айтар баладай, ертең дейді қуанып, еркелесең баладай. Ал кәнеки келін жан, апаларыңа бір сәлем. Апаларың алтын күл, күміс күл, Мәдина, Әлбина, күнім күл, Гүлсім, Нәбиса, Гүлнұр, Клара, Марина, Жадра, Шарбану, Маруся, Салтанат, Гаухар, Жанат, Гүлдір, Индира, Айнұр, Айгерім, рахат атты апаларыңызға да қос-қостан келін сәлемет. Қамқорлықты көздеген, қайраны көп жездеден, арнап сыйлық әкеп тұр, артығырақ өзгеден. Ал кәнеки келін жан, жезделеріңе бір сәлем. Жезделеріңіз орынша Серік, Ерғали, Нұрсұлтан, Бақытбек, Хасен, Хамид, Мұқаш, Тұрған, Әмір, Сарбай, Сыбай, Нұрлыбек, Нұрсұлтан, Манас, Бекет, Бауқа, Ербол атты жезелеріңізге де қос-қостан келін сәлемет. Және ана жерде жиендер бар екен. Бақтияр, Бану, Төлепберген, Роза, Ғалым, Рита, Тұқтым, Сұлтанбек, Жуаныш, Жәзі, Қазына, Тұрдан, Пәри, Мұрат, Нұржас, Нұргүл, Жарас, Әсет, Ардақ, Ернар, Ажайық, Абзал, Айбол, Күлхан, Нұрислан, Әсілхан, Саламат, Тойлан, Құттығыл, Тұлышбек, Ерлан, Ержан, Гүлсара атты жендеріңізге де қос-қостан келін сәлемет. Ағниетті нағашың, артық оның бағасы, өрендердің ағасы, өміріңнің сағасы. Ал кәнеки келін жан, нағашларыңызға бір сәлем. Нағашларыңыз Талдаш, Нұрбан, Құрбан, Күләш, Күләш әже, Мәулен, Есенкүл, Атабай, Күлжахан, Рүстем, Рахила, Кенжебек, Күлнар, Сатар, Мақсым, Алдат, Орынбасар, Күләш, Ника, Жанат, Харипула, Хамбибі, Аман, Замира,
Бақтыгүл, Бауыржан, Оксана, Зина, Дәуірхан, Зоя, Аманкелді, Рима, Бек. Нағашыларыңызға қос-қостан келін сәлемет. Және Наурыздың нағашылары дейді. Жол Мырза, Дина, Ақ Мырза, Наргүл, Жұрабек, Шарипа, Нәвихан, Замира, Таңат, Қожабай, Мұрат, Тұрған Күл, Жаңаш, Зәлі, Шәміш, Эльмира, Қуанбай, Бай, Базан, Динабад, Нұрназар, Майра, Жанар, Шынар, Сағынды, Қасырбай, Жанар, Шерпырат, Дәулет, Айнұр, Оксана, Мақсат, Катя, Қуанкүл, Бағжан, Болыбай, Ербол, Лиза, Хамбар, Сәпи, Маруса, Нұрлыбек, Харжау, Малика, Ханым, Бұқаш, Әлбиятты, нағашыларыңызға қос-қостан келін сәлемет. Жаны жақсы болсаң, абыройды жинағаның. Жаман болсаң, ұрғи салып қинағаның. Әрқашан нағашыңды құрметтесең, туған елің анарды ғой сыйлағаның. Әрқашан нағашыңды құрметтесең, туған елің анарды ғой сыйлағаның. Анардың нағашылары дейді: Бәкір, Айнагүл, Серік, Хашира, Әбілхан, Гүлсара, Лапид, Әділхан, Фируза, Әбілхайыр, Тамара, Абзал, Жәзи, Жахи, Тайрат, Гүлнар, Гүлзира, Болдабек, Нашау, Замира, Ерсултан, Сауле, Нағмет, Тышбүл, Гүлай, Гүлжан, Нұрлан, Тойжан атты нағашыларыңызға да қос-қостан келін сәлемет. Тату тәтті бөленің, тойшаттыққа бөледің, жақсылыққа ортақ боп қайран қағып келеді. Ал кәнекей келін жан, көрелеріңізге бір сәлем. Көрелеріңіз Аманкүл, Жұмабек, Ақсай, Жәмила, Бибіғаша, Айсұлу, Тұрсынбай, Тұрсынмұрат, Майрамкүл, Гүлжайна, Аман, Арман, Қалдыгүл, Жирен, Сүндет, Бақберген, Дәулет, Гауһар, Орынкүл, Мұхтар,
Ағашбай, Рауа, Азат, Айбек, Жазира, Нұрлан, Амандық, Лариса, Мұхан, Несібелі, Мейірхан, Алмат, Әсима, Рахман, Айсұлу, Тахрадин, Зәуре атты нағашылар көрелеріңізге де қос-қостан келін сәлемет. Және өтептің көрелері Намаз, Сапар, Руслан атты көрелеріңізге де қос-қостан келін сәлемет. Шыдамай, жаңа келді кезегің, Құда менен құдағай, ал кәнеки келін жан, Құдағдағайларға бір сәлем. Құдағдағайларыңыз, Өзіпа, Рустам, Қуандық, Зағипа, Оспан, Күнсұлу, Әбдәлім, Рашид, Дүйсенкіл, Қыз болған, Фарида, Жалғас, Назира, Қорсан, Тағайбек, Жамила, Әубәкір, Құттығыл, Сарқан, Ботакөз, Серік, Айтқын, Серік, Санабар, Кенеш, Айгүл, Бауыржан, Әсия, Кенжебай, Жарқынай, Өмір, Ақшагүл, Назарбай, Саудат атты құдағдағайларға қос-қостан келін сәлемет. Мамлекет деген құдағдағайыңыз барге оғанда келін қос-қостан келін сәлемет келеге. Және әжерде ауылдастар дейді. Құрыбан, Құрғанбай, Шашқа, Ерік, Бірілік, Жанар, Садыр, Назымкүл, Бердияр, Пернеш, Ағындық, Базар, Сидон, Самат, Сымбат, Бахадыр, Айбек, Рубай, Шахнуз, Бауыржан, Айгүл, Шөрик, Хадиша, Шералы, Салтанат, Зухмар, Әбдірасыл, Тамара, Илор, Бахадыр, Бибіхан, Қуандық, Бибігүл, Ырзағали, Нұрби атты ауылдастарға да қос-қостан келін сәлемет. Және ауылдастарыңыз мияқта да бар екен, көп екен келген ауылдастарыңыз. Санат, Сәрина, Фируз, Махлия, Фәнібек, Раушан, Қорғанбек, Алтын, Кеңесбек, Жанат, Мәжит, Сұров, Жасыр, Мақпуба, Жантөре, Қалдыбек, Шәрипа, Жұмағали, Майра, Құрат, Құрлат, Салтанат, Кеулім жан, Зұхура, Амантай,
жігіттеріңізге де қос-қостан келін сәлем етіп. Ансаттың анардың жоралары дейді жанына жерде. Қайдасыңдар, асыл достар, қайдасыңдар, қылас достар, айналайын, қастас достарым. Қайдасыңдар, асыл достар, қайдасыңдар, қылас достар, айналайын, қастас достарым. Әнеке Ансаттың анардың жоралары. Арқан, жұлдыз, Танко, Майра, Ринат, Рита, Мәди, Мағош, Серік, Рита, Тәліп, Оразгүл, Қайрат, Күлжанат, Бауыржан, Қанзира, Болысбек, Еркін, Қамшат, Султан, Еркінай, Қайрат, Наби, Сүйіндік атты жұраларыңызға да қос-қостан келін сәлем етті. Анардың коллективтері дейді. Разия, Нигура, Венера, Мариза, Мида, Нафиса, Венера, Ринат, Дилия, Хазиза, Дамир, Махсум, Мүсілім атты жараларызға да қос-қостан келін сәлем, коллективтер. Күлсайна, Нигура, Вола, Наташа, Хундыз, Милия, Надя, Хажигүл, Мактуба, Әсен, Ирода, Мирмет атты коллективтерге де қос-қостан келін сәлем етті. Наурыздың әлілері дейді мәжеде. Әзиз, Ақыл, Мұратқан, Асылатты әнілеріңізге де қос-қостан келін сәлем етіп. Аузында өлең әні бар, аңқылдап жүрген жаны бар, оны сүйген қыздардың маңдайының бағы бар. Жанып жүрер шоқ болып, жанып жүрер от болып, ақ жарқын сенің қайның бар, сол қайларыңа бір сәлем. Ал кәнеки келін жан, қайныларыңа бір сәлем. Қайныларыңыз Нұрислам, Ілияс, Абат, Әділет, Бөкеш, Ерполат, Әсілхан,
данияр, Мирас, Ержан, Миржан, Нұрсұлтан, Ержан, Қосымжан, Ержан, Илхан, Мұратулла, Султан, Исатай, Нұржас атты қайындарызға да қос-қостан келін сәлемет. Талшыбықтай бұралған, шашын өріп сыбанған, ат қояп деп жас жемге, бәрі-бірді қуанған. Күлді қайын сыңылдер, өзің менен бір жүрер, бір керен жіп бір күлер, қайын сыңылдеріңе бір сәлем. Ал кәнеке келін жан, қайын сыңылдеріңе бір сәлем. Қайсыңдеріңіз Аяжан, Әсер, Тамшат, Анарка. Қайсыңыздеріңізге де қос-қостан келін сәлемет. Наурыздың достарының ата-аналары дейді. Нұрбай, Құрбанкүл, Нашау, Замира, Майя апа, Камила апа, Мика, Жанат, Құттыгүл, Тынышбек, Қыдыр, Раушан, Бағдат, Жанка, Ерлан, Марина, Хазиза, Көлімжай, Арзыгүл, және Наурыздың достары дейді. Қыдыр келді, Баха, Құдажар, Аяжан, Ербол, Жасылан, Ержан, Нөри, Қазына, Гүлназ, Мұрат, Нұржас, Сандуғаш, Сардур атты жораларыңызға да қос-қостан келін сәлемет. Жеңілткен шығар қалықты. Келін жетсін 15-ке, тойың жетсін 15-ке, осы күнді ескалар көпшілікке бір сәлем. Сүйкімді бол еліңе, жарасты бол теңіңе, келін алтын босағы, береке бол, бақыт бол. Мұнау келген еліңе, құшақ ашқан еріңе, тойын тойға толық саған келіншек. Тауып айтқан барлығын, таныстырған әлемге, махаббаттың жыршысы, өзіме де бір сәлем. Қос-қостан келін сәлеметкен екен, әжерде жазылған екен, оның қайықтаған білінбейді, асықыста сауылмай атыр. Қластастар кәне кеп, сала беріздер кәне кеп.
тамақтан кейін кластастар. Аттарым шыққан деп қапа болмаңыздар, мына жерде не болып отыр? Қанеки, үйдеден көреді бәріңізді. Бір бүгіліп, бір тұрып, келешекке шалықты, қалықса да кәделеп, жеңілткен шығар қалықты. Наурыздан кәлік кеп керді және. Низан, Үмет, Ильяс, Шөрик, Талип, Ұлықбек, Сабуғ, Рустам, Маруф, Данияр, Ибрахим, Сұраш, Ұлықбек, Маруф, Самир, Ярхын, Бастан, Балым, Мұхрудин атты кәрестептерге де қос-қостан келін сәлем еткен екен. Салып кеттіңіздер ма, ет тағы да кеп саласыздар, деген табыл батырген мүлек егені. Кәнеке, айқайлап шығыңыздар, кәнеке. Кәнеке! Айымхан! Айнұр, кәне Айымхан кәне, ашқылан батыр, кәне Айымхан шықсын кәнеке. Құралбай! Жанар, Қойшыбек, Темірхан, Баян, Жақсыбек, Ұлан, Төлеген, Қарлығаш, Бауыржан, Татима, Дәуір, Гүлжазира, Макош, Назай атты жораларыңызға да қос-қостан кезер. Кәне ойнап шығыңыздар шығарекі көрек кәне кластастар. Назар, кәнекей! Өзінде шөлдік кетті өзі. Бір бүгіліп, бір тұрып, келіншекке шалықты, шалықса да кәделеп, жеңілткен шығар қалықты. Келін жетсіні 15-ке, ойың жетсіні 15-ке, осы күнді ескалар, көпшілікке бір сәлем. Сүйкімді бол еліне, жарасты бол кеңіне, келін алтыны босағы, береке бол, бақыт бол. Мұнау келген еріңе, шағашқан еріңе, тойың тойға ұлассын, толықсыған келіншек. Тауып айтқан барлығын, таныстырған әлемге, махаббаттың жыршысы, өзіме де бір сәлем. Айналайын жасайын, ақ пердеңді ашайын, ыждағатты қалқыңдың ырымдарын жасайын. Жат жұрттықты мойында, оң тілегім ойымда, оң жаққа шық жұптасып, оңды босын тойыңда. Таныстырып өтейін мен өзімді, өтегеніп деген олы баласымын. Бойыма Алла берген бұл өнерді, жаңа бай жеті ұру баласымын. Ал енші әлеуметтер, әлеуметтер, қол жайып келініңе пәтеңді бер. Ал енші әлеуметтер, әлеуметтер, қол жайып келініңе пәтеңді бер. Ой, рахмет кәне ағайындар. Мына жерде қалып кеткен кісілер болса келсін, олардың құрметіне де қос-қостан келін сәлем еткен екен. Мінекей, бабамнан қалған бір асыл мұра,
Парижді таң қалдырған бұл домбыра, үкілеп сан жолатпай төріңе әл, қазына бұдан артық бармасыра демекші. Қазағымның үкілі домбырасы мен келінің бетін ашуға рұқсат етіңіздер ағай. Тойларыңыз той қаласын ағай. Тәрігей домбырына, орамал шешпелімдер, орамал шекелер. Бәрекелді, тойларыңыз құтты болсын, ардақ тағайындар. Қанеке олай болатын болса, қызды қияға, ұлды ұяға деп, міне бүгін Аңсат ағамыз ұлын үйлендіріп, бас қосып жатыр ағайындар. Аңсат ағамызға бір шапалақ бар ма, жоқ па? Әй, бәрекелді, шапал орғаның үйінде той болсын дейді ағайындар. Әйде, дәл осындай той мерекелі берекелі болсын дейді. Осында бүгін беташарымыздың бас батасын алуға ортамызға ағамызды Мәулен ағамызды ортаға шақырсақ, сонменен қоса Дүйсенбай ағамызды шақырсақ. Аңсат ағамыздың ағасы Дүйсенбай аға, Мәулен ағаны ортаға қошемет тең қарсы алайық қанекей. Тойлап жатқандай, қали бауырлар, биле-биле бас салға, тойдың сәні болған қыз жігіттер қашанда, ой деген ай, ой деген айып болдың, өлеңменен қой деген, әй бәрекелді. Assalamu alaikum kalayık. Ve toylarınız toy kalasın. Evvela Allah kolbasız ve şamadık kalmasın. Her vakti o sizi toy merike bana versin. Kendimiz kutlu olup kalanları mürlü olsun. Her vakti toy basın. Gel kalın kavdir, gel kalın kavdir. Gidese ezret, tasakına bütün bereket. Tula tula sorumlu olak var. Әй, бәрекелді, айтқандарыңыз кезін перештелінің қолағына шалынсын деп қойық ағайындар. Батаңыз қыласын екен, бірақ біз қылатын екен ағайындар. Той-той қыласын ағайындар. Ол кенеке бәрімізде шалпы биге жақырайық кенеке. Әй, астығына е! Ага, помню. Я не знаю, мне понравилось. А где надо было сказать?
Thank you.
жастары асыл өксі жақсы. Бүкіз күрді әдемі, неткен сұлу жүлемі, Қазабақы әлегі әдемі. Орындалар арман, болса менің жан-жар, Салы бірлі жаман арманы. Бүкіз күрді әдемі, неткен сұлу жүлемі, Қазабақы әлегі әдемі. Орындалар арман, болса менің жан-жар, Салы бірлі жаман арманы. Жетем, жетем деп ауылдайсың, жетем, жетем деп қалмайсың, сүйем десем де нанбайсың. Әй, қоңыр атты қандайсың, жетем, жетем деп ауылдайсың, жетем, жетем деп қалмайсың, сүйем десем де нанбайсың. Әй, қоңыр атты қандайсың. Шандынымды кетті сақтап желеді. Кетем, кетем деп алмайсың, жетем, жетем деп қалмайсың, сүйем десем де нанбайсың. Ай, қоңыр атты қандайсың, кетем, кетем деп алмайсың, жетем, жетем деп қалмайсың, сүйем десем де нанбайсың. Ай, қоңыр атты қандайсың. Send me.